Spesies ini banyak dijumpai di negara-negara dengan hutan tropis terutama di Amerika Utara dan beberapa kawasan di Asia. Terutama cendet hitam putih sangat mudah ditemukan di Amerika. Sedangkan jenis lainnya seperti abu-abu kecil lebih banyak ditemui di Asia Tengah serta Afrika. Namun, ada pula jenis abu-abu besar yang panjangnya mencapai lebih dari 30 cm. Jenis lainnya adalah cendet merah, hitam putih dan coklat. Ciri khususnya dari semua jenis ini adalah keinginannya untuk selalu makan. Tentu ini adalah ciri burung dengan kepribadian bagus, dan mudah mengeluarkan suara riang dan keras. Dengan leher yang panjang namun berisi, jenis burung ini berpotensi mengeluarkan suara yang nyaring.